Let us pray the Angelus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Please all kneel for our Jubilee prayer. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Father in heaven, may the faith you have given us in your Son, Jesus Christ, our brother, and the flame of charity enkindled in our hearts by the Holy Spirit, reawaken in us the blessed hope for the coming of your kingdom. May your grace transform us into tireless cultivators of the seeds of the gospel. May those seeds transform from within both humanity and the whole cosmos in the sure expectation of a new heaven and a new earth, when with the powers of evil vanquished, your glory will shine eternally. May the grace of the Jubilee reawaken in us, pilgrims of hope, a yearning for the treasures of heaven. May that same grace spread the joy and peace of our Redeemer throughout the earth. To you, our God, eternally blessed, be glory and praise forever. Amen.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Yungan, ingkaya tampong paring magbisay, Reverendo Padre Elmer D. Magat. Makiramdam, King lagyuning ipampo ning anakam po ning Espiritu Santo. Amen. Ing ginumanta beya kay kayo. At keka antimorin. Susundo talang sa sisyan at panyawat kapatawaran din kay katamong kasalanan. Batang lalong maging karapat dapat magmasusi kareting banal a misteryo. Ginong Jesus, ika ing minyeke kami king kayarianing banwa. Gino pakalulu. Gino pakalulu. Kristo Jesus, sinabi mo ing dapat ming papamungan. Ing sablampig kalug mo ke kami. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginong Jesus, ika ing anak ning Diyos. Dinatangke kami ban iligtas mo kami, Gino pakalulu. Gino pakalulu. Pakaluluan mo kami, Gino, patawaran mo ring kasalanan mi, at idala mo kengan king biye alangangga. Amen. Manalangin tamo. O Diyos ay pami, linisan mo kami king kapamilataning pamagkapilit mi, king pamanisi, ampon, pamaglarin kasalanan kaniting Kwaresmo, bankambe ring pusong mengalinis, apag masusyan miyang matampa, ing piyesta ning kaligtasan mi. Itiadwan mi keka, O Diyos, king kapamilatan ng Hesu Kristo, anak mo, amabibye at magari kambe mo, king kametunganing banal Espiritu, manggaman king alangangga. Amen. Pamamasang ibat king libro ning Henesis. May gitneng kaluguran Israel, iyose kesa karing aliwanang anak, uling matwani i Israel, inyang mibayidya iyose. Ginawayang imalan amakaba takde para kang Jose. Inyang ikit daring kapatad na, king may gitneng kalguran tatara kesa king keno paman karelang mikakapatad. Pikasaman de at era ne burimang kasabi. Minsan na yaldo, mintala king sikem ding kapatad ng Jose. Ban pastulan, ingkawan ng tatara, nga ng Jacob kang Jose. Ewari ding kapatad mo magpastula banda ka ring sikem. Penalukya na lang Jose ring kapatad na, at di sana laka rin king Dotan. Malawit siya pa, ikit dane, at bayo yami lapit karela, apisan metong dadang patende, ngarang may sabi-sabi, o yan na ing mapaninap. Meko keni, patentaya at saka taya iyugse king talaga. Sabyanta mo, ing liklak na ne, ning mabangis a animal. Lawenta mo nung nanong kararasan da,
rig paninap na. Inyan dindam ng Ruben iti, penikwana ning iligtas karela, nga na, taya papaten. Sinabi na pang Ruben karela, king ela patulong daya, nune iyugseren niya mo king talaga, karin king ilang, at erenesana panasakitan. Sinabi na iti, bang aligtas ni Yose, king gamat ding kapatad na, at abalik de kang tatana. Anyang nilapit ni Yose, karing kapatad na, likas de ing imalan asusulod na. Itang makabang imalan ang makitakde, at iyugsere king alang danom at talaga. Kaybat linuklok na lang mengan. Inyang miglalawela, menakit lang Ismailitang abe-abe maglakbe, ibat Gilead, papunta Ehipto. Panyangkap at pabanglo, ingkargara, karing kamelyo. Kanita, nga ng Huda, karing kapatad na, nanong apala tamo nung sakali mang paten taya ing kapatad tamo, at lihim impangamatena. Pisalita niya mo kareng Ismailita, at etaya panasakitan, uling kapatad tayo. Lamanin ng sarili tamong laman. Pekiram naman de Ihuda ring kapatad na. Daralan la kanita ring pangalakal ataw median. Sinakareus king talaga at pisalire king alagang adwang pulong pirasong pilak karing Ismailita. Tikirare mandeti Yose king Ehipto. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Eyo sana kakalingwan, ding malang keyang depatan. Eyo sana kakalingwan, ding malangke yang depatan. Ing Ginoo, peparatang yang danok, king lugal ito, at sinira na ing sablang apanganda. Dapot, tinubod neng makapaw na karela Yose, antingipus, pisalire. Eyo sana kakalingwan, ding malangke yang depatan. Tenikala dalang bitis na, at pati na ing batal na, hanggaking ding mga amano na, meging tutula. Ing pepatutu, ya ing amano ning Ginoo. Eyo sana kakalingwan, ding malangke yang depatan. Kanita ingari ning Ehipto, pepabulos ni, ing panginwan daring bansa, gewaning malaya, at penibalane king pibale-balena, at talagpangasiwa, king sablanang bandi. Eyo sana kakalingwan, ding malangke yang depatan. Ligaya't kapurian keka, Ginoong Jesus, Ginoong Jesus. Ligaya't kapurian keka, Ginoong Jesus, Ginoong Jesus. Ing mayap yang sukat yung daptan, at aliwa ing mayap ban kayo mate. Kanita, tune makyabe yake kayo ing Ginong Diyos amayupaya. Ligaya't kapurian keka, Ginoong Jesus, Ginoong Jesus.
king ginumantabeya ke kayo. at keka antimurin. Pamamasa king maya pabalita ag pangkang San Mateo. Ligaya keka o Ginoo. King panahon na ito, Jesus sinabi na karing matas a saserdote at karing makatwaning balen. Pakiramdaman niya ing metong pang talimhaga ating metong atawong menanaman ubas king gabuna at bekurane. Kinulkulyang pibelyanan king pipa paslan ubas at mitalakadyang metong atori kay bat nanita peniwalane karing kasamak at sakayamenta king marayong lugal. Inyang miras na ing panawuning pamamupol ubas tiburanala ring ipos na bantanggapan da karing kasamak ing partina. Penasakit dala ring kasamak na ring ipos na. Pelupalure ing metong, petere ing metong, at pemasibas de ing metong. Pasibayo, mitubod na namang aliwa pang ipos ing makigabon. Lalo lang dakal kesa karing menuna at makanyan mo naman ing depat da ring kasamak karela. Katataulian, tinubod niya karela ing anak ng lalaki nga na pihong igalang daneman ing anaku. Dapot inyang ikit de ring kasamak ing anak ngarang may sabi-sabi. Itiya ing talapagmana na ning pakisamakan tamu. Tara patentaya ban akwatamu ing bandina. Inya dekap de, liwal de king mulahan ubas at sakarepete. Nganang kinutang Jesus, ngeni, nung datanganala ning makigabon, nano kaya ing dapdana karing kasamak ng deta. Ngarang may kibat, sigurado na lang ipapate ting emayap atawong deta at ipakisamak ne ing mulahanang ubas karing aliwang makisamak amunye king popol king panawon akarampatan. Nganang Jesus karela eyuwari abasa ini king kasulatan ing batong eraburi ring manalakad bale ya ing maging batong pamuntok depat na iti ning Ginoo at pagmulalan tamu. Inyangeni sasabyan ko ke kayo nga nang tinuglong Jesus milakone ke kayo ing kayaryaning Diyos at mayabiyaya karing taong biyasang papamunga kaniti. Inyang dimdamda ring pamuntok ding pari at pariseyo ing talimhagang sinabi ng Jesus, balura king ila ing pamaramdamana, burireng iparakap, dapat tatapot la karing tao, uling kikilalanan ding metong a propeta, i Jesus. Ing mayap ng balita ni kakatang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Good morning po, kekongan. Good morning po, Amo. God can write straight with crooked lines. Ing Ginoo istong burina makagawayang mala maski king ala o king kasalanan tamo. Iti dindam tamo karing pamamasa tangeni, lalo na king mumunang pamamasa, iba't king libro ning Genesis. By the way, i Jacob o i Israel, yapin ni Jacob. Later on, named Israel. At ding anak na labilang adwa, 12 sons, representing the 12 tribes of Israel. Anyapin
may pangalanan niyang Israel, Jacob, at ding labinang aduang anak, ila ring meging lagyuda ring labingaduang tribu ning Israel. Atin lang kapatad ing lagyuna Jose. Pigselosan de ing karelang kapatad uling menstrual baby. Pigselosan de may inggit la kayo uling nga na ning pamamasa lubos ning kaluguran ning karelang tatang. By the way mo po naman, ing envy is one of the 5 deadly sins. Envy is tong mererya ka, is tong megselos ka keng kapatad mo, makamatay ta. Makamate literally kening pamamasa tamo, burireng paten ing karelang kapatad, kapatad deyan, at uling pigselosan de, burireng paten, dapat iriuben ing pangane karing mikakapatad nga na, etaya papaten, etaya patulwanan daya, at the rest is history. Dandaman tamo po kanyan nung makananong i Jose, yaing meging talapanibala king Ehipto, at anyang mikadanop king mabilugayato i Jose, uling paninap na ing mikadanop king mabilugayato, may istoryang dakal at trigu, at ding kayang kapatad later on, mentala kayo, ere man balu, ere man akilala, king ya pala i Jose akapatad da, at iya ing meging dalan ning pamangwarang ayuda ibat king Ehipto. Makanyan mo naman ing melyari, paralel la pureni ing first reading ampon ing gospel, ing anak ing batong sekwilda ring manalakad bale, ya ing meging batong pamuntok cornerstone, ya pedi Jesus ita. Anyang dalit apakibat paganakanak kay katamu, eta sana kakalinguan ing malang depatana. Istong mengalingwan tamu, king milagro o king mayap abage depataning ginu kay katamu, itang marok abage ya ing aga nakatamu. Anya kailangan ganakantala detang mangayap abage adaraptana ning apong ginu kay katamu, bangkanita makagawaya pang dakal a milagro, sumangid da ring kakulangan tamo. Talakad tapo ngeni, kapatad, ding sablang mayap, ibat king Diyos, manalangin ta kayo para karing sablatang pamangailangan at ding kailangan ning mabilugayato, nga tamong manalangin. Ginu, ibiyemi sake ka ing bunga ng mayap ning biyemi. Gino, ibiyemi sake ka ing bunga ng mayap ning biyemi. Para king Iglesia Katolika, mananuna sanang anting ubasan ning Gino, laganap ya karing sablang bansa, at mamungang dakal a bungang mayap, ipanalangin ta king Gino. Gino, ibiyemi sake ka ing bunga ng mayap ning biyemi. Para karing pamuntok ning gobyerno, ing karelang katapatan at dedikasyon, king obra, mamunga sanang metong abayong lipunan, ang maunlad at payapa,
Ipanalangin ta, King Ginoo. Ginoo, ibiyemi sakit ka, imbunga ng mayap, ning biyemi. Para karing daralan kasakitan, ing karelang pamagdusa, magobra sanang anting pataba, apapamunga karelang labis-labis a bunga, ipanalangin ta, King Ginoo. Ginoo, ibiyemi sakit ka, imbunga ng mayap, ning biyemi. Para kekatangan, kapilan man sana, eta magselos o mangandirya, karing aliwa, nune magobra tamong lubusan, king sulok amituldo kaya katamu, kilubning ubasan ning Ginoo, ipanalangin ta, King Ginoo. Ginoo, ibiyemi sakit ka, imbunga ng mayap, ning biyemi. Ngani adwan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ipanalangin ta, King Ginoo. Ginoo, ibiyemi sakit ka, imbunga ng mayap, ning biyemi. Iba, mipaligayan ka nung mamunga keng dakal, iti sana at tuparan ni, kapamilataning masoluming pamakiagum, kang Kristong ke kang anak at ginumi. Amen. Manalangin kayo ngeni kapatad, bandeting kay katang daon, matanggapla arapaning Diyos, lubos mayupayam tutu. Tanggapan ni sa ning ginuiting daon karinggamat mo, kingi kapurian po ni kaligayan ni Lagyuna, kingi kasaplala tamo at ning mabilog ng banal a kapulungan. O maganakang ibpami, pamatampan mula sana king pakalulumo, reting banal a misteryo apag masusyan ding anak mo, apag sadyan dalasanang miyamasamas at layan patutuan king banal a pamibiyebye, itiadwan mi king kapamilatanang Kristong ginumi. Amen. Ing ginumantabeya ke kayo. At keka ante mo rin, Itasyo ring pusuyo, makatas na la king Ginoo. pasalamatan tayong ginawa Diyos tamo. Iti karapat dapat ampon matulit. Tunepin karapat dapat ampon matulid, sukat ampon makakabos, ing puryan ampon pasalamatan daka, kapilan man ampon nukarin man, oy pa, Diyos amalugod ampon maganaka. Ampat king pamangawat mi king pamangan, buri mo kaming mabiyasang babye kapasalamatan keka, at ing penitensyang daraptan mi, makapuri king sablang, makapawi king sablang ketasan mi, at makasawp king pagkabyering pakakalulu,
at paulinaniti, makapakitulad kaming lalo king malam alog mo. Ulinita kambering mabilang-bilang anghel, mikakametong kamingan paligaya keka, at king metong mong siwala ngamingan pupuri. Ika pining banaloy pa, ika ing sibol ning sablang kabanalan. Ulinitay panigapumi itugtugme ing espiritu mo, antimo ing titipang ambon kareting ayin mi, ban pabanalan mula, at para kay kami, gawa na lang katawan ang pondaya ning ginuming Hesu Kristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mi pagtaksilan niya, at layo ng kusang loob dinawon ing Biena, king pamaylasa ampon kamatayana, kinwane ing tinape, pepasalamata naka at pinuri, piraso ning tinape, dinwang na iti karing disipulo na ngana, kuanan niya iti ikayungan, at kananye. Uling iti yain kanakong katawan, amitawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay batning apunan, kinwane ing kalis pasibayo, pepasalamata naka at pinuri, dinwang na iti karing disipulo na ngana, kuanan niya iti ikayungan at minum kayo kaniti, uling iti ya ing kalis ning dayaku, ing bayo at alanganggang tipan, amibubu para kay kayo at para karing sablang tao, banket ami patawaran laring kasalanan, daptan nyo iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan,
Inyangening gaganakan mi o mapamakalulong ipa, ing kamatayan ampon ing pangasubli ng mebye, darawon mi yakeka iting tinape ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepalyaryan mo kaming matampang talakad arapan mo at sumuyo keka. Ikamingan sanang misulusulo, king katawan ampon daya ng Kristo, tipuna na kami antimong metong ning banal a Espiritu. Ganakan me oy pa ing banal a kapulungan mo, a makalaganap king meto yato, ban miganap ya king lugod, kambe ng Francisco ake kaming Papa, di Florentino at Pasiano ake kaming Obispo, Inolasco ing ke kaming Kura Paroko, kaya benang John Paul at Mark Anthony, ampon ding sablang pari. Ganakan mula naman ding kapatad mi, aminuna ng pepay nawa, king pihong kapanayan ning pangasubling mebye, king pakalulumo, idala mula at ding sablang meyango na bye, ketang masalang arapan mo. Pakaluluan mo kamingan, gawan mo kamingan karapat dapat magkamit king bye alanganga, ban kambening nuan a Birhen Maria induning Diyos, kambenang San Jose ing esposo na, kambering nuan ay apostol at ding sablang banal, ami bye-bye kalugod-lugod keka king keka baning panahon. Apurian ampon apaligayan da kasana, king kapamilatan ng Hesu Kristong anak mo. King kapamilatan ng Kristo, kambena ampon kayo, oy pang mayupayang tutu, kagumning banal ay Espiritu, sablang parangal ampon ligaya, keka, manggaman king alanganga. Amen, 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 amen. Ngeni manalangin tamu king malugod ay pa karingamanong likwaning Ginoo kaya katamu. Ikabos mo kami, king sablang marok, o ipa, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi. Ban king kasaupaning pakalulumo, mitimawa kaming parati king pamanalipaning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan ampon pagsadyan mi, ing panyatang ng mitmong ligaya,
ning talapangabos mi i Hesu Kristo. Uling kaya kayong kayarian, ating kayo pa yan, amponin ligaya, manggaman kingalanangga. O Diyos ay pami, ing ginuming Hesu Kristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo, emo sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mo, ing kasalpantayanan ing banal a kapulungan mo, layon meng pamayapan ampon pisan metungan, agpangking kaburian mo, ikang mabibiyan pon mag-ari manggaman king alangangga. Amen. Ing kapayapan ing Ginoo paratisanang mantabe ke kayungan. At kaya kaan timurin. Ibiyatayang ining waganing kapayapan king metong at metong. Cordero ning Diyos amin, dalakoki kasalanan ni Yaku. Pakaluluan, pakaluluan, pakaluluan mo kami. Cordero ning Diyos, aming lalaki, king kasalanan ning yato. Pakaluluan, pakaluluan, pakaluluan mo kami. Cordero ning Diyos, aming lalaki, king kasalanan ning yato. Demuke kami, demuke kami, ing kapayapaan. Demuke kami, demuke kami, ing kapayapaan. Nyoing kordero ning Diyos, nyoing milalakoking kasalanan ning yato, mapalad langan ding mayawis king apuna ning kordero. Ginoo, e kumatampang tanggap keka, dapat yagkas may nga mano mo, kumayap na ako.
Manalangin tamo. O mapamakalulong ibami, ngening tinggap miyo, iting peka katibayan ning alang anggang pangakabos, pagkaluban mo kaming sikanan, king pamagkapilit mi, ba kaming malyaring misadsad, king alanganggang kakarinan mo, itiyadwan mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginumanatiliya kaya kayo. At kaya kanti mo rin. Ito kuyo rin buntok yu para king bendisyon. O Diyos, o mayupayang tutu, bendisyonan me, ing balang metong kaya kami ngeni, pati na rin at tsuking karelang pibale-bale. Heke sana mi papangandirya, nune mi papagsuporta kami, king kasalpantayanan at king pamaglapit mi keka. Bendisyonan mo ring mag-birthday, ding mag-anniversary, at ding masakit, pakayapan mo na sanang agad-agad. Itinganadwan mi kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupaya, ding kaya kayong pamilya, ing Iba at ing Anak at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daune, umetana king kapayapan. Salamat, King Diyos.